Hola amigotes, yo tomo un nuevo vídeo y bueno, esta es la primera parte del juego de Pokémon Esmeralda. Si se preguntan cómo llegué acá, resulta que tenía en la primera parte ya grabada, pero no se me guardó y no la pude subir. Así que hoy les traigo esta parte, que espero que sí la puedan ver, porque les va a encantar. Para que se resuma un poco, recibimos nuestro primer Pokémon, que fue Trico, y capturamos estos tres, de los cuales Ralts me costó más. Así que hoy vamos a seguir y bueno, tenemos que ir al gimnasio ese para seguir con la historia. Ahí está nuestro papa, que parece Giovanni. Giovanni, ¿sos vos? Es que, ¿quién es nuestro? Es Blasco, se llama Blasco. Verdegal. Bueno, a ver, voy a ayudar a Blasquito. La Pokéball de Blasco. A mí no me das Pokéball, ¿no, papá? A ver, bueno, nos arrastra para acá. Sí, se encuentra la hierba alta, sí, chicos. Se duda que son dos. ¿Qué? No me encuentro un Ralts y a mí me recostó capturar uno. ¿Qué pedo? A ver, le pega. Y le pega. Esto es automático, chicos. Ahora sí, les digo, chicos, que esto es automático. No estoy jugando. Esto es según la historia. Ya está. Y ahora nos teleportamos, porque si no sería más largo el video. Y se va el chico. Ahora tenemos que ir al gimnasio que está a otro lugar, porque claro, papá no lo deja pelear en su gimnasio, porque dice que somos débiles. Yo le voy a mostrar lo que es débil cuando vuelva. Estaré súper tocho. ¿Quién es? Tiene lentes. ¿Qué le pasa? Dice que no entrenamos Pokémon. Que piensa que no lo somos porque no estamos sucios. Pues si mira mi ropa, está toda negra. Bueno, sigamos por acá. Ahí está mi Ralts. Me costó muchísimo capturarlo, le juro que me costó. No tengo el video, pero me costó. Perdón por no tener la primera parte, pero se me borró, no pude grabar. Se me borró, no sé por qué, pero no lo pude grabar. Yo seguimos de acá con pokés raros, rarísimos. A ver qué es. Ahora, vamos por acá, tenemos un entrenador. Vamos por acá, tenemos un mapato. ¡Oh, vallitas! La valla naranja la voy a poner solo por emergencia de falta de pociones. Así que no es que las use. Después las otras vallas, no sé qué onda. Por cierto, sí, Ralts tiene fuga. Pues el Ralts, les juro que lo acabo de conseguir, así que si ven que no tiene muchas habilidades, es por eso. Vamos a sacar a Lowtad. Que bueno, no lo usé. También lo capturé recién. Y bueno, no, Lowtad no funcionó. Vamos con Trico mejor. Y si el Trico lo tengo a nivel 10 porque como dije, no tengo el video. Estoy grabando ahora. Así que bueno, sigamos buscando por acá y tenemos un Burnpool. Que bueno, con Raiz no le podemos hacer nada. Así que vamos a cambiar a Trico.
Y bueno, por acá se nota que no está el Pokémon que quiero conseguir. Así que solo voy a derrotarlo a este Mary que me acaba de salir. Porque bueno, tengo a Louta, ¿no? Así que, chao Mary. Este es peleón, ¿eh? Listo, sigamos. Acá al parecer no hay Tauros, que es el Pokémon que quería conseguir yo. Entonces te voy a derrotar a este Puchillena y luego nos adentraremos en el bosque. Tenemos que seguir. Ahora fuera tú. No. Bueno. Y ahí te lo, chicos. Nos vamos. Así vamos al bosque mejor. Porque acá no, se nota que no hay nada. Bueno, derrotemos a este. Así nuestro oral se subiría a nivel 5 y podríamos avanzar. En la caja iba en el... Perdón, fue una pequeña intervención, pero ya volvimos. Sí, vamos a jugar la misma de siempre porque el Raids no tenemos nada para usar. Cuando suba el nivel y tenga algo roto como una confusión o algo así, lo podré usar más adelante para pelear. Pero los Raids no son de aprender movimientos, así que solo lo tendremos que subir de nivel cambiando todo el rato. Ahora en el bosque Petaria tenemos que seguir con la aventura. Acá hay un camino secreto. Una Pokéball, señores. Lo logramos. A ver qué nos sale aquí. Y aquí, como siempre, hay Wurmple, cuales no vamos a capturar. Pista para entrenadores. Sí, nos dijo lo que acabamos de hacer nosotros. Cambiar. No voy a pelear mucho porque y acá peleamos con un niño que tiene los mismos Pokémon que nosotros. Pero, como siempre, nosotros somos uno que no sirve para nada. Así que lo vamos a cambiar. Sí, sé que el Jacob se tiene que llevar la posta porque yo estoy haciendo esto de cambiarlo. Pero es Trico y de ser el más fuerte, confío en él. Ahora voy a hacer lo mismo con Wurmple porque también le pasa la misma desgracia. Pero a diferencia de con Raids, voy a pelear con Wurmple. Ya que yo confío en mi Wurmple. Pelea de placajes. Tana, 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 tana. Pero finalmente lo derrotamos. Por lo que toda la experiencia se la lleva Wurmple. Casi también lo haremos con Louta. Pero él no va a pelear porque él también está débil y no creo que pueda. ¿Ven? Nadita. De hecho lo mataron. Así que vamos con Raids y haremos la técnica de cambiar. ¿Por qué? Ya saben. Esta pelea va a durar mucho, así que probablemente aún corte.
ver, chicos. Golpe crítico. Es crítico de mí. Es una bestia con los críticos. Ha sido tríquicos. No sé ni lo que digo. Y luego encontramos a otro Whirlpool. Dios mío. El antiparalizante que nos va a servir de mucho, pero no en este gimnasio. Ahora tenemos Gas Pokémon. Es prácticamente el reemplazo de Metapod. Así que, bueno, para derrotar a Whirlpool, la pelea va a durar mucho. Ay, Dios mío, este casco. Dios mío. Cambio de planes. Ahora sí, déjate subirte la dita defensa. Porque si no te mato, Cascún. Por fin, ya llega a su punto tope. Y por fin, derrotado. Y con tanta pelea, Ralph subió al nivel 6 y aprendió Confusión. Rumble también subió y aprendió otro movimiento. Draco también sube y también aprende. Dios mío, cómo estamos aprendiendo movimientos, chaval. Así que me elegí un buen equipo Pokémon. Ahora nos dice que quiere un Pokémon y primera pelea con el equipo Agua. Y sí, este es un réplica del equipo de Ferris. Ahora Calrice, que me gustaría, no lo usaremos porque ya es muy pronto para él. Apenas subió de nivel. Ya está, ya lo derrotamos. Adiós. Y me da una Super Bowl. Y se va a Ciudad Ferry. Al igual que yo, que tengo que también ir a Ciudad Ferry. Me callé porque recién encontramos una hincada. Me equivoqué de movimiento. Ahora sí, Ralts. Y Ralts es derrotado, aunque no quería. Ahora vamos con otro, que es Whirlpool. Y ahora hay que aprovechar. Pero es envenenado. Y este es el primer Pokémon. ¿Cómo? Está súper roten. Increíble que sea un Nincada, Es un Nincada el que me está pateando el trasero. En un ataque rápido le sacamos harto. Pero como siempre estamos al borde de la muerte. Ahora que voy a hacer a continuación es algo seguramente no van a querer que haga. Pero que querían. Si pudren las energías, yo también. Y por fin derrotamos al primero, que si nos trajo problemas. Y lo peor es que tiene otro. Y por fin le ganamos a este entrenador con su cada super rock. Y podemos seguir avanzando un ítem. Y encontrarnos con el Rubik, que no capturaremos para nada. Y por fin un Ether. Pero a continuación nos encontramos con un Puchi. A darle con los Pokémon salvajes. Bueno chicos, sin darme cuenta, el video llegó a su final.
Así que solo llegaremos a la ciudad más cercana y nos iremos despidiendo. Bueno, este Rumish me está obligando, así que el video va a durar esto. Y por fin lo derrotamos. Y Kiko ya llega a este punto a nivel 12. Y llegamos acá, donde me iré despidiendo sin antes curar, obviamente. A ver, chicos, el video va a durar, perdón. Por favor, dígame a este señor que es su único Pokémon, porque si no le rompo la cabeza. Y por si fuese poco, el sitio de restaurar todito, Dios mío. Madre de Dios, que solo tengo un trigo con todos los PB que están. Niño bien o niño mal. Niño restaurar todito. Dios mío, a darle con los entrenadores. No puedo ni nombrarlo. El Outad lo voy a rotar. Toma. Pues si fuese poco un Rumish. Que encima viene un menino. Si fuera poco me lo enveneno. Así por favor que huele el absorber. Por favor que le meta un crítico o algo así, porque si no va a perder. Voy a perder. Por cierto, chicos, esto no es nulo. Si pierdo, pierdo. Y perdimos. Y lo peor es que empezamos en Ciudad Petalia. Bueno, chicos, voy a dejar hasta acá el video porque duró unos 3 minutos más de lo que pensaba. Bueno, no quiero dejar esto así que voy a volver a enfrentarlo. Va, enfrentarlo no. No quiero enfrentarlo de vuelta. No. Solo quiero tener mi venganza. Así que voy a volver hasta Ciudad Petalia, que querían. También voy a estar un rato capturando a Taylor. Que es un Pokémon muy bueno. Pero no, era chiste. Vamos directamente. La verdad, odio que el video dure más de lo normal. Pero es por capricho. Hice la primera pelea de Raids en serio. No, todavía no. Pero basta, Gael, que estoy grabando, vos lo sabés muy bien. Perdón, acá me interrumpió mi hermano. Entonces, chicos, cuando derrote a este Marill, no sé por qué quiero. Cuando lo derrote, vamos a
entrar por fin al bosque. Así que vamos a ir lo más rápido posible, llevando entrenadores, por supuesto, y derrotando Rumpus. Así que chicos, sigamos. Y por fin volvimos a donde estábamos. Esta vez con más Pokémon. Estamos listos para la pelea. Aunque les juro que no quería pelear. Esta Ralts no se lo va a cargar, se va a cargar Rumpus. Con suerte se va a cargar Rumpus. Y con esto gana Rumpus. Y sí, me estoy quedando sin batería. Y ahora sí, voy a ver si Ralts logra sobrevivir un poco contra este Rumpus. Que a ver, obviamente voy a usar una valla naranja, porque si no... Mañana probablemente no grabe, pero voy a hacerlo si puedo. Y tuve mi venganza a manos de el nuevo, o sea, Ralts. Y bueno chicos, sigamos. ¿Y qué tiene? Pues un Seedot Indot. No quería pegarle a Ralts. No, Ralts. No. Termino envenenando a mi propio Pokémon. No. ¿Quién es tan tonto como para hacer eso? A ver, esta vez sí. ¿Quién es tan tonto como para envenenar a su propio Pokémon? Nadie. Sin duda nadie. Pero bueno, al menos ganamos. Y Ralts subió de nivel. Así que sí, chicos. Ralts está envenenado. Pero por lo menos ya se murió. Luego y ahora sí, sigamos. Porque por fin llegamos a Ciudad Férrica. Y lo primero que haré será obviamente curar. Igual que antes con mis 4 elegidos. Y hasta aquí, chicos, llegó el vídeo. Un poco más de la cuenta, pero bueno. La próxima no será tan largo. Así que hasta aquí llega. Adiós.